Thina hnea tho nawk ei Lalpa Isu hmingin sermon ngaituhai Easter Sunday chibai ka buk cheu. Coronavirus leia Lalpa hun ruot ban phak lova i thi nawna dingin lo inenkawl ṭha la, lo fimkhur dingin ka ditsakna kan hlan che. Le vawituk Easter Sunday lawmum tak el, ni ropui tak el ṭhuoi chungin ei um a. Chu chungchang thu Evangelical Free Church of India, Sielmat Local-in hi hun poimaw tak el hmang dinga an mi ruot hi lawmum ka ti a. Pathien mi ditsakna niin ka hriet leiin Sielmat EFCI Local Committee hai chunga le Pathien chunga ka lawmthu ka hril a nih. Vawituka ei thupui ding chu Isu Krista thonawkna hlutna le a thilthawtheina ti a nih. Korinth khatna bung 15, chang 4-a inthok chang 8 chen ti mei ta, chang 13-a inthok chang 19 chen. Chun chang 54-a inthoka chang 57 chen. Korinth khatna bung 15 chang 4-a, an phum a, Pathien lekha thu anga ni thum nia keithovin a um a, Kefa kuoma hung inlar dam kha. Chu hnung chun 12-hai kuoma, chu hnunga chun unau 500 neka tam lai an lar nawk a. Chuhai laia mi tam lem chu tu chen hin an la dam zing a, ṭhenkhat ruok chu an in ta. Chu hnunga chun Jakob kuoma an lar nawk a, chun tirkohai kuoma. Chun a tawp taka chun a hun nawa pieng keima kuoma khom an lar a. Nisienlakhom mithi thonawkna a um naw chun Krista khom kha keithovin um naw nih. Chun Krista chu keithova a um si naw chun kan thuhril hi hmang lo ning a ta, in ringna khom hmang lo ning a tih. Ani Krista a keitho ti Pathien kan hrietpui ka ti lei khan Pathien tieng thua hrietpuitu khelhlip lo ni bawk kan tih. Mithihai keithova an um naw chun ama khom keitho ni naw nih. Mithihai keithovin an um si naw chun Krista khom kha keithovin um naw nih. Chun Krista kha keithova um naw chun in ringna chu iengkhom ni naw nih, in suolna chun in la um zing ning a tih. Chuong chu a ni chun Krista in tahai kha an bohmang ta ning a tih. Tulai dam sung chauva Krista chunga beiseina nei ei ni chun mi popova mi lunginsiet um tak lo ni ngei tih. Chuongchun hi hmawn thei hin hmawn thei nawna sil a, hi thi thei hin thi thei nawna sil pha chun, chu huna ngei chun hnena in thina lem zo ta ti thuziek hi hung tlung tang a tih. Aw thina, i tuor chu khawlai am a um a? Aw thina khuo, khawlam i hnena chu? Thina tuor chu suol a na, suol thilthawtheina chu dan chu a nih. Nisienlakhom ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Ei Lalpa Isu Krista thonawkna le thonawkna hrim hrim hi ei Bible-a bik takin Thuthlung Thara hin a poimaw em em el a. Suituhaiin an hei sui lem chun thonawkna ti ringawt hi 104 thumal an ziek a nih ti an sui suok a. Ringtuhai ta dinga poimaw em em a ni leiin ei Lalpa Isu Krista thonawkna hi, hi Easter Sunday hi khawvel pum huopin nasa takin, ropui takin, a theihai chun hun zalena ei um lai chun thonawkna hrepuitu tiin zingkar khawvara inthokin mipui an pungkhawm a, chuongchun kohranin a nawlpuiin hrietpuina sin chu an lo thaw a. Amiruokchu tulai ei boruok pal leiin hme takin Hi eini khawm chu hrietpuina sin chu mani in tin le mani mal senga ei thaw ka ring a. Chun hi Isu Krista thonawkna, a hlutna le thilthawtheina hi thupui tak el hi tirko Paula chun Korinth khatna bung 15-na hin ringtuhai nei hriet naw hi an lau em em leiin bung kar khat tawp el hi Isu Krista thonawkna le eini ringtuhai hi chu thonawkna zara chun thonawk ve ding ei ni ti hi bung kar khat zet el a mi hril a nih. Isu Krista chu Zirtawp ni khan hemdeiin a um a, chuongchun thlana chun vuiin a um a, amiruokchu chawlni zo, chawlkar khata ni hmasa tak nia chun zingkar khawvar hman a tho a nih ti ei hmu a. Chang 4-a ei kem khan chu chu a hung inlang ṭan a. Chanchin Ṭhahai chun hi hi Chanchin Ṭha palihai chun an ziek seng a. Chuong laia mi pakhat chu zingkar khawvar hmain Mari Magdalene le Mari dang chu thlana chun an va fe a, chuongchun thlan chu a ruokin an va hmu ta a. Chuong a kaw ruok an va hmu phing chun an ṭi ta a, vantirko chun, Chanchin Ṭha dang pakhata chun tlangval chun, kawrfuol puonvar sil tlangval chun tiin ei hmu bawk a nih. Isuan hemde kha in zawng ti ka hriet, hi taka hin a um ta naw, tiin a lo hril a. Chuongchun Peter le ṭhuoihruoi pakhat, Chanchin Ṭha Johana chun Isu Krista thonawk thu nuhmeihan an hril phing chun thlan tieng an va fe a. Inchuktir pakhat ei ti hi Johan ni ngei dingin ring a ni a. Chuongchun Johan chun Peter chu a tlan le khal a, thlan a tlung ang bi chun iengkhawm a hmu naw a, puonzai inhni a hmu a. Peter khawm chu thlan a tlung a, thlan ang bi chun puonzai inhni le inhrukna puonhai chu a hmu ti thu ei hmu a nih. Isu Krista hi Chanchin Ṭha ziek palihai hin a tho nawk ngei a nih ti hi an ziek seng a. A tho nawk an ziek a chun thlan chu a ruok a, tukhawm zal ta lovin an va hmu seng a nih, a um seng a nih ti hi an record a nih. Le Isu Krista thonawkna hlutna le a thilthawtheina pakhatna a chun ringtu kohran indik tak el innghatna chu Isu Krista thlan ruok hi a nih. Thlan ruoka hin ringtuhai ei inṭan a, kohranhai po po hi thlan ruoka, thlan kawrawnga hin ei inṭan a nih. Kristienhai innghatna chu thlan kha a lo ruok tlat leiin innghatna tlak ringna a mi siem pek a. Ringtuhai nei ring ding tak el chu thlana zal sawng ta lova, a kaw ruoka a maksan a, a tho nawk tak khan ring ding ei nei ṭan chau a nih. Chuongchun ringtu inhringna ei nei ṭanna khawm ni sien la, thlan a kaw ruok tak leiin, thosana a um tak leiin, chuongchun ringtuhai chun hringna nei thei dingin thlan a thosan tak lei chun eini tieng panga hringna inṭanna in ei hmang a nih. Chanchin Ṭha ei ti hi Isu Krista thlan a kaw ruok amanih, a thlan a kaw rawnga lo uma inthok khan Chanchin Ṭha hi a ni ding ding a nipui ta a, a hlut dan ding ding hi taka hin a hung hlu ṭan a nih. Isu Krista khan thlan lo thosan naw sien la chu, Chanchin Ṭha ei ti hi Chanchin Ṭha ziek suok a ni naw ding a na. Lo thi ringawt sien la khawm, thlan hi kaw ruokin lo thosan naw sien la chu, hnena la chang famkim naw a ni ding a nih. Chuongchun, zingkar inhma tak el chun, Pathien ropuina chun, ei Lalpa Isu Krista chu a kei tho a nih ti Rom lekhathawn bung 6-a chun ei hmu a nih. Sakhuo danghai po po neka ei danglamna chu, sakhuo danghai a tam tak el chu thlan china hin an tawp a. Eini ringtuhai ruok chu thlan a kawrnga hin ei inṭan a, thlan ruoka hin ei ringna an nghat ṭan a, ring ding ei hung nei ṭan ta a, beiseina ei hung nei ṭan ta a, hnena ei hung chang thei a nih ti hi an lang chieng a nih. Hi lei tak hin ning a tih, thlan ruok hi, thlan thosana umna hi a poimaw em em leiin chu poimawna chu thup dingin, tulai kohran le tulai ringtuhai lai hin Setanin nasa takin sin a thaw a. Ei Lalpa Isu Krista intlanna hi khawvela rawngbawlna a rawngbawl laia, a rawngbawl dan, a thi dan chena hin, hi chena kohran le ringtuhai ei inhlieu a, ei chen hi chu la phal a. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista thina inchel sawng thei ta lo va, a tho nawkna hnena thuruk tak el hi chu kohran lai hin thup a tum a nih ti hi an lang chieng a. Isu Krista hang tho khan vengtu sipaihai chu poi an ti em em el a, an ṭi ta em em el a, hremin an um ding a ni a. An thil hmuhai po po el chu thiempu lal takhai kuoma an va hril a. Chuongchun thiempu lal takhai chun hieng ang hin an lo ti a. E, chuong a ni chun ṭi naw ro. Keinin Pilat amanih, Bawrsap amanihai chu keinin lo suklungawi kan tih. Zana kan inkar a ṭhuoihruoihai an hung, an hung inruk hmang a nih, lo ti ro, tiin sum tam tak an pek a, tangka tam tak an pek a, tiin ei Bible-a ei hmu a nih. Ei Lalpa Isu Krista tho nawkna, a thilthawtheina le hlutna hi Bible-a khawm hin thup tumin a lo um a. Tangka pe hielin sipaihai, vengtu sipaihai chu thiempu lal takhai chun an lo iniptir a nih ti kha a chieng a nih. Ringtuhai ei inṭanna hi thlan kawrawnga inṭan lova, ei Lalpa Isu Krista cross lera a thina china inṭan ei ni chun, thlasi deuvin, lungngai deuvin, poitipui deuvin, Kristien hringnun hi ei hmang thei a. Amiruokchu ei Lalpa Isu Krista'n thi a, a thi tak hnunga, thina hnea a tho nawkna tak tlung phak lo ringtu ei ni hi a poi em em el a nih. Chuleiin chun chu chu Setan lawm zawng tak a ni leiin, tho nawkna thilthawtheina tirko Paula'n chang an hawk em em el, dawng an hawk em em el kha, tulai kohran le ringtuhai lai hin thupin a um a nih ti hi an lang chieng a nih. Le Isu Krista tho nawkna, thlan kawrawnga a maksan hi ringtuhai inṭanna nei ti chun iengtin am an ṭan le ti kha hril lo thei lo a nih. Ringtuhai inṭanna tak el chu Isu Krista rawngbawlna le thina chena khan ei bat a mi pek, a mi tlak pek a, ei thi man bat a mi tlak pek a, amiruokchu Isu Krista tho nawkna ruok hin chu hringna thara ei tho nawk, ei hring ve theina dingin ama hi a tho nawk a nih. Ei Pathien inpakin um raw se. Chu hringna thara a tho nawk chu iengkhawm hnuoi rawng kawp ta lovin, hnuoi silfen po po hlip thlain, hringna thienghlim hlawk el, chatuon hringna, ei Lalpa Isu Krista hringna, chu thienghlim hringna ngei el chun Pathienin a kei tho a. Chu hringna chu ei inṭawmpui theina dingin, chu hringna chu ka hringna a nih ei ti ve theina dingin, ei Lalpa Isu Krista chu nanga hringna thopui lovin, kei ka hringna thopui lovin, ama hringna thienghlim thilthawthei hringna khatin a tho nawk a nih, ei Pathien hming inpakin um raw se. Chu hringna naw chu hringna dang ka nei ta naw a. Chu hringna naw chu Pathienin hringna dang a hmu thei ta naw ti hi ringtuin a hmu chieng pha pha chu, chu chu hringna ngei el chu ka hringna a nih ti hi a hung khek suokna a nih. Kolosa bung 3 chang 3-a chun hieng ang hin ei hmu a. Pathien ropuinain a kei tho a. Chuongchun chu Pathien ropuina a kei tho chu Eini chu cross lera ama kuoma ei thi ta a. Tuta ei hring hi, ei hringna hi ei Lalpa Isu Krista hringna a, ringna a hring ka nih, ei ti a. Chang 3-a chun, chu hringna ngei el chu Pathiena Krista kuoma thupin a um a nih, a ti a nih. Hringna det deu tak el ringtuhai inṭanna a nih, hi hringna hi. Khawlam a nih, cross lampui a pan laia, a rinum tuor lai tak mitthla lo zuk hmu a, lo zuk pieng thar el hi a tlo bek bek ngai naw a. Cross lera an hemde lai tak lo hmu hi, lo zuk pieng thar hi. Chutaka chun piengtharna ziek suok a la um naw a. Piengtharna ziek suok chu hi hi a nih. Thina hnea a tho nawkna hringnun. Pa kuom tieng panga inlawi ta, eini ruok chu ei thi ta a. In hringna chu Pathiena chun Krista kuoma thupin a um a nih. Ama hringna ngei el chu Pathien chang tieng panga chun an thung ta a. Chu Pathien chang tieng panga inthup ei Lalpa Isu Krista, tho nawk Isu Krista hringna ngei el chu Pathienin nang le keia hringna dingin a puong an ta. Ei Pathien hming inpakin um raw se. Tuta ka hringna hi chu pawm tlak a ni naw a. Lucifer hringna a na, Setan hringna a na, sala intang hringna a ni leiin, Pathienin chu chu vanrama ko kai, kei kai a tum naw a. Ei van kaina tak el chu, Pa chang tieng panga inthung, ei Lalpa Isu Krista chu, nang le keia hringna a nih ti Bible-in a mi hril a, chu chu ei hmu chieng pha pha, piengthar ziek suok a nih. Le chutaka piengtharhai chu a det deu em em el a. Ei hringna tak el chu Pathien chang tieng Krista kuoma thupin a um a ni si chun, vawisun huna ei hring hi, ka hring a nih, kei ni ta lovin, kei Krista hring lem a nih, ti tak el ringna ei hringna hi. Tulai hripui a hung inleng a, nasa takin ei ṭi a, nasa takin inveng dan ei ngaituo a nih. An dik a nih chu chu. Thuhmahai hril tak ang khan, Pathien remruot, hun ruot hrima ei thi nawna ding le, Pathien remruot nghak zo lova, hripui le ei thi nawna dingin fimkhur ei tiu ei ti kha. Hi taksa hi, hri va kai thei a na, natna va tawng, va tuok thei a na, va kai thei a ni bawk a. Pathien remruot a tlung hmain va thi thei a ni chu. Amiruokchu, ei hringna thupa um tak el, Pa chang tieng pangain, Isu Krista thupa um tak el hi chu, coronavirus khomin a them phak lo. Pa chang tieng panga ei hringna thupa umna hi ringtuhaiin hmu naw pal ei tiin lau um hle a nih. Tho nawkna, ei Lalpa Isu Krista tho nawkna thilthawtheina le a hlutna tak el hi, miin a tho nawkna thilthawtheina, chu hringna chu a hmu chieng pha pha chun, e khai, ka hringna hi chung tieng panga, Pa chang tieng panga inthung a ni tak leiin, hi khawvela hin leng hri lang khom, chung tieng pang mi ka ni ta a, ka lengna hi van an ta a, ka umna hi van an ta ti hi miin an khek suok hlak a nih. Ei Lalpa Isu Krista tho nawkna, thlan rawk leiin beiseina, beiseina hring, chatuon dai ding beiseina a mi siem pek a nih. Ei Lalpa Isu Krista chu a tho nawk leiin thlan khel tieng beiseina kha ringtuhaiin ei nei tlat a. Ei Pathien thutak ei tiem khan, tulai dam sung chauha Krista chunga beiseina nei ei nei a ni chun, mi po poa lungsiet um tak la nei ngei ti, a ti a nih. Le Kolosa khan hang tiem zawm nawk ei ta, bung 3 chang 4-a khan, ei hringna, Krista ei hringna chu a hung inlar pha chun, nangni khom ama kuoma ropuiin inlar veng in tih. Krista ei hringna chu a hung inlar pha pha chun, nangni khom a kuoma ropuiin inlar veng in tih. Chung tieng panga, Pa chang tieng panga inthung khi ka hringna an ta a. Chu hringna naw chu hringna dang ka nei ta naw leiin, ring lo thei lovin a mi sawisak a. Innghat lo thei loin mi sawisak ta a. Chu chu hringna chu Hi tieng panga ama ringna a hring kha lawr khawm dinga hung pha pha chun, an thlung bumna tak el, ka hringna umna tak Isu Krista, tho nawk Isu Krista chu a hung pha pha chun, nangni khawm ama kuoma ropuiin inlar ve ngei ti. Hi tieng panga ama ringna leia hringhai popo chu chuong tieng panga fawk khawmin an um ding a nih ti hi. Chuleiin chun ringtu ta ding chun beiseina hi thlanmuol chena hin mihriem ei tawp a nih ti ringna le beiseina neihai chun, ieng ang hri khawm hung sien la, ieng ang natna vangduoina khawm tuok hai sien la, an bei hi a dawng em em el a, an thlaphang em em el a. Amiruokchu ringtuhai chun hi thlan khel tieng panga hin hringna an ṭan tak tak chau an ti an hriet suok chu. Ieng ang hri khawm hung sien la, a cho zawnga tuola va tlan suok ding ni lovin, a cho zawng le a iemani zawnga tuola ei va tlan suok chun Lalpa hun ruot a tlung hmaa hripuia thina chu ei hmabak chu ni la. Amiruokchu ieng ang hripui khawm hung inleng sien la, mi'n chu chu a hmu tak tak chun thlan khel tieng panga chun ka hringna hi an ṭan ding a nih ti an hmu chieng tak tak chun, ieng ang hripui hma khawm beidongin, panic-in, buoi siin an um ngai naw a. Dam riemin, beidong lovin, ṭi naw chu ni si lovin, Isu Krista-in thlan, thina hnea thlan a maksan tak lei chun, hi taksa hin thina lo tuok sien la khawm, hi taksa ngei hin natna lo tuok sien la khawm, chu taka chun thlan khel tieng panga chun hringnun an ṭan ding a nih ti a hmu chieng leiin, ei Lalpa Isu Krista thlamuongna, lungril po poin a suongtuo phak lo thlamuongna chun sungril tieng panga chun a um chil tlat leiin, chu thlamuongna ei ti tak el chu beiseina hring ei nei lei a nih ti hi an lang chieng a nih. Thlanin a hne lo Isu ka nei a nih. Thlanin a hne lo hringna ka nei a nih. Thlan khel tieng panga tho nawk pa, chang tieng panga inṭhung pa chu hi taka hin ka nei a nih ti mi'n a hriet chieng pha pha chun, ieng ang hripui khawm ni sien, ieng ang natna khawm ni sien la, a ngaituona buoi rak rak khawpin a ṭi ta ngai naw a. Hi taksa hin invoi a tih tiin inveng ṭhat thul si lovin, chu natna chu cho ni lovin, lo thi khawm ni ta sien la, thlan khel tieng panga hringna Isu Krista kuoma thupa a umna tieng panga chun a hringna hi an lawi ding an tah ti a hriet chieng tak leiin, hi thlanmuol a, hi thina ngei hi, hi taksa ngei el hi, thinain lo man sien la khawm, hripui kut dei takin lo man sien la khawm, chu khel tieng panga chun ropuiin hi taksa hi kei thovin a um ding a nih ti a hriet tak leiin, chuleiin chun a thlamuong em em a nih. Le Thessalonika thawn khatna bung 4-a khan ei en chun, Lalpa ngei chu khek ri le vantirko rawl, tawtawrawt ri, chuonghai le chun van suom lai khin a mipuihai lawr dingin a hung ding a nih, a ti a. A kohranhai lawr dingin a hung ding a nih. Ringtuhai lawr dingin a hung ding a nih. Chutaka ei um dan ding chu, Krista lo inmasahai po chu sukdanglamin um an ta, chun eini dama la umhai hi an hnunga chun sukdanglamin um ve ngei ta, ei rengin a ruolin chungtieng panga ropuinain ama chu ei hmu ding a nih, tiin Thessalonika lekhathawna chun ei hmu a nih. Le ringtu piengtharna ziek suok rak lo chun, hripui a hung lenga nasa tak khawp ela le kei hi iengtin am aw ka piengthar am a ni, piengthar naw am a ni, ti indonna hi a ril taka hin mi tinin an nei hlak a. Le chu chu Setan khawmin hmangruona hmang thei bawk a. Chun Thlarau Thienghlim khawmin hmangruona hmang thei bawk a nih. Ringtu indik tak el chu Ieng ang hripui khawm hung leng sien la, mi'n ei Lalpa Isu Krista hung nawkna hi anga ropui le nasa in hung hril lai sien la khawm, ei hringna thupa umna tak ei Lalpa Isu Krista, Pa changtieng panga inṭhung khin a mihai a hung lawr ding chu, hi taka ama ringna a hringhai hi a lawr ṭhel naw ding a nih ti hi an hmu chieng leiin, hri khawm ni sien la, mi thienghlim lawr khawm ni sien la, an ṭi ngai naw a nih. Ringtu tam tak el chu hri a hung leng a, ṭium a hung zawl a, lungngaina a hung zawl pha pha chun, vanrama kai tak tak diem, kai tak tak naw diem ti lungril hi nasa takin a fe hlak a nih. Ei Lalpa Isu Krista, Pa changtieng panga tho nawk ta inṭhung khi i hringna chu ni lo, hringna dang i nei ta naw ni chun, i bovin mi thienghlim lawr hi an thei ta naw nih. I bovin Pathienin mi thienghlim hi a lawr thei ta naw nih. Chungtieng panga, Pa changtieng panga inṭhung khi i hringna lo ni tlat chun, hringna lawr dinga, mi thienghlim lawr dinga hung suk pa kha chu i hringna kawltu pa kha a nih aw. Chuleiin chun kei ka bo hin mi thienghlim an lawr thei naw a. Kei ka bo hin chungtieng panga rapture tuok dingin, chang dingin chungtieng midanghaiin lo fe thei naw nih ti hi ringtu chun a chieng em leiin, ramrila lut khawma a chieng deu deu a, ṭiumna hmuna um khawma chu chu chieng deu deu hlak a nih. Chuong ang hai chun inthlamuong tuor ro tiin Thessalonika lekha thawna chun ei hmu hrim a nih. Le a pathumna chun, thonawkna hi hmelma hnuhnung tak thina, chu chu suol hnena a nih. Ei Lalpa Isu Krista kha thlana zal sawng el sien la chu, thlan kha lo kawrawng naw te reng sien la chu, vawisun huna thina suoka intanghai popo, sala intanghai popo, thina ṭia, lungngaia beidonga umhai popo hi chanchin ṭha dang a um thei naw ding a na. Chuleiin chun vawisun huna thina ṭia umhai popo, hri ṭia umhai popo, hripui ṭia umhai, hringnun hmanghai popo hi ei ta dinga chanchin ṭha a tlingna chu, thina'n chel sawng thei ta lovin, hmelma hnuhnung tak chu chu thina a nih. Thina chu hneiin thlana inthokin a tho nawk an ta. Ei Pathien hmingin pakin um raw se. Chu chu hnena ngei el chu Setan hin ringtuhai lai thupin, thup a tum tlat el a. Le Easter Sunday a hlutna, Isu Krista thonawkna a hlutna le a poimawna hi hi taka hin an phum ruk a nih. Chuleiin tak chun a nih tirko Paula khawm hi thilthawtheina tak el, thina hnena, suol hnena, suol tuor hnena tak el chu hi thonawkna hin a um a nih ti a hmu chieng leiin. Chuleiin chun chu chu chang naw an lau em em el a. Thonawkna thilthawtheina chang dingin nasa takin a bei a nih ti ei hmu a nih. Bung 15 chang tawp tieng panga khan ei en chun, hi hmawn thei hin hmawn thei nawna sil a, hi thi thei hin thi thei nawna sil pha chun, chu huna ngei chun hnenain thina lem zo ta. Ei Lalpa Isu Krista thonawkna chun thina, mitin chunga roreltu chu hne banin a thosan ta a. Chutaka a hla, chutaka a hla do insam tak el chu, aw thina, i tuor chu khawlai am a um a, aw mithi khuo, ti a nih, mithi khuo ti hi thina ti khawma ziek ṭhenkhata chun let a nih. Aw thina, khawla mi hnena chu a um a, thina tuor chu suol a na, suol thilthawtheina chu dan chu a nih. Nisienla ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien kuoma chun lawmthu um raw se. Tirko Paula in khawm hei hne tum veng ka ti chuong a ni le a ti le. Chuong a lo ni si chun thina mi hne pektu, ei Lalpa Isu Krista zara hnena mi petu Pathien kuoma lawmthu um raw se a ti dai el a nih. Ama chun hne peka umna hmu a, chu chu a sawr a nih. Le thina tuor chu suol a nih. Thina intluntu tak hmangruoa ei hmang, a tuor, a na tak el, a hmangruo tak chu suol a na. Chu suol lei chun thina a hung um a nih ti chu hi taka hin ei hmu dan a nih. Le thina hi hmelma hnung tak a nih ti a ni bawk a. Hmelma hnung tak ei Lalpa Isu Krista thonawkna hin thina thlan thim hnuoia, thina kutin a man a, kut dei takin a chel a, thlan sunga lutpui ta a. Amiruokchu thlan sunga lutpui chu, thlan sunga um sawng loin, Pathien ropuinain a kei tho a nih, Pathien hming inpakin um raw se. Thina, suol thilthawthei tawpna tak el chu thina a na. Chu a tawpna tak el chu hne ban dingin Pathien thilthawtheina, Pathien ropuina chu thlan chunga chun Pathien kut chu inlangtirin a naupa Isu Krista chu a kei tho a. Chu tak el chu thlan chu a maksan ta a, ti a nih. Thina ṭia lungngaihai po po, natna ṭia lungngaihai po po, ei thina, ei ṭi tak el, ei lungngaina tak el hi ei Lalpa Isu Kristain a lo hne zo ta le hi ringtu ṭhenkhat chun hi hi ei thonawk pha ei hla ding a nih an ta. Thafan a um tho te khawmin phur a um bek naw khawp el a. Hi thu tak el hi ei thi ei thonawk hnung chauha ringtuhaiin ei sawr ding ni sien la chu tirko Paula hin Pathien kuoma lawmthu hril ṭhak naw nih. Chuleiin chun ringtuhaiin tulai dam sung ngeia ei sawr ding a nih. Tulai dam sung ngeia van nun ei intemna dinga thina hung tlung chang khawma, aw thina, i tuor khawlam a um a, aw thina, i hnena khawlam a um a, tia ei insam tlung theina dingin ei hmaa chun tirko Paulain Pathien kuoma lawmthu lo hril dai a. Chuleiin chun thi hnunga sawr dingin a pam a. Dam sung ngei hin van nun ei intem theina, van tla fuol ei lo a, ei lo hringnun ei lo hmang theina dingin, aw thina, i hnena khawlam a um, aw thina, i tuor chu khawlam a um a ei ti theina dingin, thina le suolin a thilthawthei nuhnung tak le a vawrtawp tak thina chu ei Lalpa Isu Kristain Easter Sunday tuk hin thlana inthokin lo tho suokin, Pathien ropuinain lo kei a, lo kei thoin chuongchun a lo hnen tak leiin, nang le kei ringtuin thina thilthawtheina vawrtawp, suol thilthawtheina vawrtawp, thlan khur hi ṭi ding ei lo ni nawh. Beidong ding ei lo ni nawh. Lungngai ding ei lo ni nawh. Ei thi pha pha khawm hma tieng panga ei hringnun an ṭan ding a na. Chu thina hnea umna tak el thonawkna thilthawtheina tirko Paulain a ti a nih. Chu thonawkna thilthawtheina nei ding chun, chu thonawkna thilthawtheina chang ding chun, vawituka Easter Sunday hmangtuhai po po hi ka ditsakna kan hlan cheu a. Thonawkna tlung phak lo piengtharna dam, thonawkna tlung phak lo rongbawlna hratna ei tihai hi a da awl a. Thonawkna tlung phak ṭhak lo thienghlimna ei tihai hi a thienghlim sawt naw a. Thonawkna tlung phak ṭhak lo sakhuo mi nina hi, sakhuo mi nina a pei sawt naw a. Thonawkna tlung phak ṭhak lo beiseina ei nei ve hi, beiseina hring a tling phak naw a. Thlarau a thonawkna hringnun tawng phak lova thlarau mi lo ni tum rangnahai hi a vawrtawp a hawl phak ngai naw nih. Chuleiin chun thonawkna thilthawtheina, ei Lalpa Isu Kristain nang le keiin thlan ei ṭi tak, nang le keiin thina ei ṭi tak, suol thilthawtheina vawrtawp, chu chu a hne ni Easter Sunday hi Pathien malsawmna ropui tak donga, coronavirus-a Pathien remruot a tlung hmaa i thi nawna lo inveng fimkhur a, fimkhur taka hringnun hmanga, thilthawthei taka hringnun hmang dingin Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Ei pastor nu, Pastor Hnemi le naunu Daina hai hla sak dingin ka hei fiel nuom a. Aw thina, tuor khawlam a um a, aw thina, i hnena chu khawlam a um a, tiin Pathien thu tak ei hang hril hai chu hei hin mi hei nuoi raw hai se. Tulai dam sung chauha Krista beiseina neitui lo ni chun mi lungsiet um ei ni. Hnuoi malsawmna khel tienga khawm a um a um. Ropuina le chawimawina mi hmu zing. Aw thina, i tuor chu, aw thina, i hnena chu khawlai am a um ta, suol thilthawthei thina, Krista in a hnena. Thina in a ngam ta lo, hringna ka nei ta. A mi sang tam takin hlimna le lawmna ta an hmu naw, an hriet naw, hnuoi lawmna a an thaw. Thi hnunga Krista a beiseina hring neiin, hnuoi lawmna khel tienga van kan tem lawk ta. Aw thina, i tuor chu, aw thina, i hnena chu khawlai am a um ta, suol thilthawthei thina, Krista in a hnena. Thina in a ngam ta lo, hringna ka nei ta. Hnuoi hausakna ro thil dit a ka zawng hai hi, vana ka sawm lut ding pakhat khawm an um naw. Lalpa hminga ka tuor ka chan ka pek hai hi, vana ka chang chawi ding chu ni ngei an tih. Aw thina,